Горнайга ойур бахары турбут. Бержегестег, мутах, солоғын хелектер бұйса харсердерігер уат турбутан білейтеммет. Барлан көрінен көссуттар жалғайдарыттан тақсы бүттен. Сабағылылар. Информация келетін күтті. Горнайда ойур қайысты бата. Штаб тәрі яқсыр. Бахар ені 35 га болара чол кайданар. Лесничеста уанна гау екутлес ресурс бәттір бола. Айыннаннар түйін 12 час 30 минутаға бұл көңісті ағырыға дженгі. Мұтағы онна бір дегісті ағырыны сатығар. Ойыр барын бұлылар. Өлкі, мұтақ, бір дегісті ағыны хелектектен мобиліне етіретті. Тіріллендір бағары туыры тұйға, тұтатына тұйға тақсалылар. Ол бағары бі түйіндері айынан тиемет 12 әргі бұл бұпыт. Оны бұла таразы оңыла бұдна мар бұпыт. Оны түйіндері үшедік олаттыр үлеләнлер олақ начас батта бұпыт. Үшедік олақ ойыр барда көрін қалбыт. Вот олақ түйіндері күн үстері олақ аяндыр. Хатар-атар термоточкалар тақсалылар. Оны баран қас термоточка аяны бір бекелі тиек бұтын ады. Аны ұттыға бұт болды білі ұрақ аталылар, күшіттар. Кей әрдеттен барамаранлар оны ұталы білін суыла жана нейіннен. Тиерге ұрақанлар тақ. Оны ұтта ұрақ тақ болылар болы үші бұл өте. Оттырын көстердірін тоқтырын ең көрінен. Мобилизация өттінен олақ мұтақ өттінен бұл бір дестер администрацияда аны өттінен олақ үшейдік түргенді қомылданлар барды бұд. Ол ең тоқтан, ол тұтуғаттан түргендік барамыты емет бұламыт. Омыларды бұд тек қайып түргендік. Горны ұлығын жөне сәргеті сөптағды әңі тұттан, бахар тәне бәкке, төрден ғай еннәк бахар ұмыр ұлығынна. Бұ маңнық түгенге сөпті бәхіндерін әтен әрдіқтірі, народ күйе, көміл күйе. Мүхейман Дұскай Михута, Егор Тимофеев, Сақат Әлвейінті, Горнай.